otebeekaniise. Amashereka nigatamba endwara na munonga ekiirukano naki? Okwezi kwa munaana n'okwezi obu ensi yoona erikwijuka n'okujaguza okwezi kw'okwontsya kandi ekiro eki kishagikirwe aba World Health Organization. Ahabw'omwaka ogu omuramwa gw'ekiro eki n'okumaraho oburemeezi oburiho n'okushagika boona abarikwontsya. Dokita Elias Kumbakumba, omushaho ow'abeerera ah'eirwariro erikuru erya Mbarara naagira ngu omukazi arikwontsya ashemereire kwebembeza okuyonja omubiri gwe obutaturiza mwereere endwara ezirikuruga omu burofa. Abaana abakwonka kuruga aha kuzaarwa kuhitsya aha mwaka gumwe n'ekicweka oku ekitongore ky'eby'amagara eky'ensi yoona kirikuhabura, nibaba bari aha risiki nainga baine obuzibu bw'okubaasa kutunga oburwaire, oburwaire bw'okwirukana, oburwaire oburikuruga omu mbeera ei barimu n'oburwaire oburikubaasa kuruga nangwa n'aha kwonka. So nikyo turikwenda ngu omukyara yaaza kwontsya abanze eky'okubanza abe anaabire. Weena anaabire. Omwana omukyara orikwontsya tashemereire kumara ebiro bibiri nainga bishatu atakanaabire. Aha anaabe buri izooba kurungi na saabuuni eboneire ey'okunaabisa kandi n'amaizi garikwemariirira. Twahika ah'eirwariro rya Mbarara City Health Centre 4 kandi twashanga abashaho bariyo nibeegyesa abakazi oku baine kukuuma obuyonjo n'okurinda abeereere obutarwara kiirukano. Otakarihiire omwana waawe omwereere, okabanza waarisiimuura gye waariyonja. Noija kuriyonja ota? Teeka amaizi gaawe gatabure ogareke gatagate kurungi. Ku garaamare kutagata kurungi, oronde akenda kaboneire osiimuure aha ibeere ryawe eryo, osiimuure n'aha nyoto, then ogaruke osiimuure n'aha bunwa bw'omwana. Ku oraamara ekyo, okwate gye omwana waawe omuteeke aha ibeere. Omwana yaayonka gye naaba naareeba. Ekyakabiri akareju aka niko akakwatsire aha ibeere. Omunwa gw'omwana niguba guri guti. Enyindo y'omwana nayo nereeba ahaiguru y'eibeere. Then omunwa gw'omwana niguba gukwatsire aha kintu ekya black. Hariho abakazi abarikwonkyeza eryo batanaabire na ngaro kandi abashaho nibagira ngu eki kiine akabi kahango aha magara g'omwereere arikwonka. Waashohora oti, onaaba omu ngaro, waagaruka omu nju onaaba omu ngaro, waaza kukwata aha mwana onaaba omu ngaro, kandi onaaba omu ngaro kurungi n'amaizi garikwemariirira na saabuuni. Ahabw'okuba oburwaire obwingi oburikuza omu mwana nibuba niburaba, obukooko nibuba niburaba aha ngaro bukaza aha ibeere bukaza omu mwana nainga bukaruga aha ngaro bukaza aha mwana waaba orikumwontsya. Ripooti ya Mbarara Regional Referral Hospital neeyoreka ngu okwirukana kweyongyeire omu beereere kandi enyingi nizireetwa ba maama obuteyonja ekirikumara. Okweyonja n'okuyonja omwana na n'okuyonja ebi arikunyweramu, ebi arikwonkyeramu byona ebyo nibyetaagisa kandi nitwenda ngu tukikore tutaireho omutima. Okwontsya abeereere kurungi na munonga omu meezi mukaaga g'okubanza nikibahwera okugira amagara marungi n'okwombeka omusingye gw'obwongo bwabo kukura buhami. So aha meezi mukaaga abaana orurano ruba rwakura bakubaasa kurya ebyokurya ebyorobi nk'omucuuzi tikwe? Yes nk'eihuri. Nyowe akarungi aku nshangire omu kwontsya abaana, omwana naakura gye kandi akura aine amagara marungi. Waaba noyontsya omwana shekamu. Reka kwontsya omwana onyuriire omunwa. Adolf Ayoreka, TV West.